Moticho hoye. Gangu tukua na nindro sena omule. Miyamule. Achire kwale baba nozi Kenya. Mwanje ta achira. Kabisa. Mwete ikula. Gabona omba tebe. Omweshimiwa achira nere. Umuntu mutangana asaba MCA bonds. Gamba benga achira nero mutangani noena asamba gendero mwako yoheta. Mwenye veterani teni gabo no sinara liga. Iga tukaigura chinya kitali mpake pare edarache ndi arenge kage wete gucha. Nyangweta. Mwenye kuwa usina achira no muntu moko ona gako karo mukunga kimoko nyara kumurama no ena matano njanya kubura omongwano yo are determined to make sure nga magendera achire mutijo chipara tu aros chinyinge pi eke maene noyo achira njuga ebrasi isidimbirenga tu aros serious mwako yagaga na ndu byatole so that na drat kole propaganda abantu bamo gumomolega iga ekirasi cyabo gumongerete abantu bakeyo molega mesalia ngerete abantu botendo mura otendo ngerete abantu banyabiasi mura nyabiasi ngerete kerasi ingokore birasi ebyo ingobirosia osora atana kerasi kiraro sibona kemo ingorualete omotu ingowante koiru magare. Mheshimiwa Achira, thank you esega senge okora naende Achira amonge abaye misiye bonse timbwati n'umuntu gakitenda abagore uranyura omwana abangina muregaiga oyomo akubwata orobere uruma kataite kurutora noyonde akunya kugonka kako gas nuko uko gas taribo muna Achira igomo wanja na Achira agende negasi ayengia Mheshimiwa Achira ngutene nandi naye n'aba MCA bali bande bonse bagani tyamagendero to make sure abantu baitu bagokire asamagendero mu wanja moyo ngendo byakabe lero nelitko toko ina nebasa tinje siasa ntege tote baiga basa toko ina na lero biri tangani etu alenga denga first come first serve tukanyoro November libabwate bakanyore basa around ina ate benga CHPs chief chitokonye lakini kando nayo undoro mutakamono nerachiche anyore basa reform aicholie talikero mondo goja konyora ndaito batema abantu banyore peta mueria oso mwakoria bogo batika moko nyora next time mo abantu batanyora bono iga bakoleki banyore na barabo ikarebe se nenke ni chimilioni sano choka naye nandire kire word ni chimilioni sano agende chimilioni satu kigende form 3 form 2 form 3 form 4 emilioni yemo egendera abana ba form 1 mucho mweli bumutinye ke ba report school ebe sende egende vocational training center abana bako genda ki polytechnic na kuchira benchi sana lakini tutayitekera umuntu agende school na turanyare bokonye gesa kukaa usina bere muri gere liga chikura nanyo tebugirangoga chinyinge tagwete mpaka oyo orengo mugirango lengo borendeke ubagabana na mwemsi oyo na ruga igachikwa kirama runse president Ruto
bitako mugayira na guchi county yago bumira no mugabana tukundi yara evesa omu MCA ekera chiwese chonse ipi chaitigu umuntu tumechiwese county ne governor ibo oyetaliwo kora magosa ndons ondo nyangete no mubuli entanyangere tako gote abatenga ho simba otunga imejipa iganda abuli mparaki inumule gaiga mparaki eserikali enene yarose afadhali turabulia noene daraja yok afadhali achira wetra obisiane orosi daraja ya Nyangwete nechipara isano ebrasi ebyakwana binne yaisidi bitano echiro enyagitali tigatutebwire kemo national government yakole noene kemo na ngobo atibese chance umumuro chekende morante kende nkiyo estima yoka niwetega mu wate sima bakego itekanse estima takora diki tiyo abantu bami tutige siasa inyoko abantu abake n'abaliri bali kende nkiyo bogirango kibese cheiru basi cheiru naralia na bumachoge gusengusiye bogirango ngusiye nincho mugabana abana bane bonse yasima make sure kirumonto unyura amabere uyisane kirokinire y'abantu baminto segiteyo manyabina tokire teiga muntu atari waka lyogi nono iga kango iweta mariwonye bantu bandi baroro kanga nijisegi kanga bantu baumire isko gaiga eta unirero enyiwete bakumira na kurumuisonde nga abanyagitari bagome esese njaruma umunyagita sese kurumana n'abantu isko ga no mwenye esese kurumana esese njaruma umunasi bono na atebya abanyagitari bali goma morole abanyagitari n'abange tubuwate iskoga abanyagitari bayo kuburangoga yes cheche nga baisaransi nyomba bakubanga nga kibakurwana nga kibagoita abantu mpaka abantu babere baitire busongo bakwete abana b'abantu mpaka oyo mubwate omwana mukaya bwate obulito bw'omwana omutangani agaitwe town yali esenge nchiri ntebe abantu baminto ndaite mbasabe ntoko genda nchireri chichifu ekyake tebwana chichifu 328 egento twankobanga n'amangana yebasari yeye na chinet n'abayiru chishokosi nga rasima moseri kuriga simu agenda osimba yani osimba naye shetani bagenda. Somebody one decide that he has advantage over the administration, then he's left to roam around like a stray dog. I want to confirm to my people, I'll work for you, I'll stand with you. Despite of the world that you come from, I'll work for you as your servant. Go. Kakyo raimoka kurugaiga mpaka Nyamarambi. Onyo wale sese yeku nga. Otene noni literigana. Weke Nyamarambi. Njibano na nechi sese chikoko kagweta weta. Ngo tare eki nyimbo mbele denge nje. Nkonyo wale liye wochabu na nye haka. Na koraki. Narinda ike Nyamarambi nye abantu bani gasi. Narinda ike moticho nye kona nye gasi. Wanje moyo. Bia mono. Ninge na ta iduma maka ni boro mumwam ta kere karo muramta wa kalinde ya beke